przedstawiają całe życie pszczół, jak co te pszczoły robią, jak pracują i można takie sobie umówić się na takie po prostu lekcje poglądowe. Wszystkie budynki są wykonane z drewna, kryte gątem. A to są z kamieni, nie? Gąt. Gątem kryte, czyli deski, to są deski. To są dosyć późno wprowadzone, takie gąty były w większości kiedyś na wioskach, były takie ze słomą kryte, czyli z strzechą. Dziś powraca się do tej strzechy, ale to już nie jest ze słomy, tylko jest najczęściej z trzciny, która porasta jakiś tam polowania mechanizm, który znajduje się za tą ścianą. Ale normalnie to koryto z koryta wody, z tego rzeki Pszczynki, to było kilka młynów. Podprowadzano specjalnie takim jakimś korytem tą wodę, która napędzała, która napędzić ten cały mechanizm tutaj młyna. Jedno koło zębaty, drugie, trzecie tam na dole, aż do tego momentu i tu są dwa kamienie, odpowiednia ilość wody tam posłana na to koło, żeby to wszystko ruszyło. Tak co tam płynęła ta woda, to była taka niewielka ilość, a teraz pani tam pompę poruszyła i w ten sposób mamy większą ilość wody. To się kręci, tu jest na dole jeden kamień, tu jest drugi kamień, tu się sypie zboże, a tu się wysypuje mąka. Jak mąka wygląda, wszyscy chyba wiedzą, tak? To jest mąka pszczyńska. Z buraków, ziemniaków, z pola. Takie urządzenia, które są już do prania bielizny. Tam jest tak, to są magle, tu jeden, drugi, trzeci. To jest taki największy magier. Tu się dawało kamienie, żeby było ciężko. Tu się nawijało bieliznę na to. I ktoś kręcił, ta skrzynia jeździła tam i z powrotem. I w ten sposób wystąpiło wymaglowanie. A to są taka właśnie współczesna, tylko tu trzeba było kogoś, kto wykręcił. Bo dziś to wszystko rukami są silniki elektryczne. Łóżko, małe łóżeczko, skrzynia na odzież. Szafy to jest bardzo późny wynalazek, to jest druga połowa XVIII wieku i to jeszcze nie we wszystkich domach, tylko w dworach. Natomiast normalnie w domach wiejskich przechowywano odzież w skrzyniach. A już taka skrzynia była potrzebna dla każdej dziewczyny, która się urodziła. Jak się urodziła, to już zbierano dla niej wiano. Już trzeba było, jak wychodziła za mąż, to musiała mieć pierzyny, których dzisiaj już się nie używa. Zimno w takich domach musiało być. Proszę? Zimno w takich domach musiało być. Właśnie, że nie było zimno, to wszystko budynki były drewniane. To jest młyn, on nie był ogrzewany, ale zobaczycie, mamy jeden dom, który był ogrzewany. Mamy centralne ogrzewanie, które pochodzi z XVIII wieku. Dało się tu do środka i można było pracować. Ręka. Nie, tu jest taki... Widzisz taki otwór. Specjalny hak. Takie butelki już znowu dzisiaj wracają do łask. To jest kralica do sera. Tu jest do owoców. To jest do maku. A tu jest łazienka. Takimi naczyniami wlewało się, był jeszcze zawsze w każdym domu, był taki większy zbiornik, do którego się tą wodę wlewało, żeby nie za każdym razem chodzić, tylko się ktoś tam przynosił, ciągle uzupełniał tą wodę. No a potem się ludzie myli, po prostu mydelniczka. To jest wieczór, nic się nie dzieje w niej. Jesteśmy w budynku, który był spichlerzem. Spichlerz dworski. Przy dworze było dużo hektarów pola, były duże uprawy, więc spichlerz służył do przechowywania ziarna. Zboże przechowywano w skrzyniach, a jak było jeszcze lekko wilgotne, rozsypywano tutaj właśnie na tej podłodze i ktoś przychodził łopatą, podrzucał do góry i w ten sposób nastąpiło dosuszenie tego zboża. Natomiast tu mamy wystawę poświęconą pszczelarstwu. Mamy różne ule, takie najwcześniejsze ule to są tamte dwa, wykonane w jednym dniu drewna, ścięte drewno, w środku wydrążone i potem jeszcze ewentualnie jakieś tam dekoracje zastosowane i w ten sposób tak pszczoły pracowały. W środku nie było takiego jeszcze jak Nie było jeszcze czegoś takiego jak to tutaj, takich klatek. To na co ten nektar był wydobany? Same dostawały jakiś pień i na tym pniu sobie tam układały ten, a potem
właśnie najwięcej Po prostu jakieś urządzenia czy wozy, które w tym momencie nie były potrzebne, chowano pod dach. Tak jak dzisiaj ludzie mają na przykład samochody, więc wjeżdża do garażu, żeby ten samochód zabezpieczyć przed działaniem warunków. Mamy tutaj narzędzia, którymi się kiedyś ludzie posługiwali. Kosę to nie muszę przedstawiać. Chyba wszyscy wiedzą, jak wygląda. Narzędzia również w większości były wykonywane kiedyś z drewna. Bo metal był drogi, trudno dostępny, a jak się ktoś wzbogacił, to robił takie narzędzia już trochę połączone. Trochę drewna, trochę metalu, żeby łatwiej było kopać. Do tego wymyślili coś takiego jak to i to się nazywa kierat. Tu się dawało tych szęcznych, na końcu stawał koń i chodził w koło i te wszystkie koła zębate się kręciły aż do tego momentu. Tu się podkładało jakiś wałek i tamte urządzenia, że do napędu. Też nie był potrzebny zbyt duży. Tu z jednej strony składowano siano, z drugiej strony zboże, a potem jesienią i zimą wykładano to zboże tu, gdzie my stoimy i młócono. Tam są cepy na ścianie zawieszone. To są te najprostsze narzędzia, którymi odbywało się młócenie. Jak już wymucili, to słoma wędrowała z powrotem, a to wszystko, co pozostało tu na tym klepisku, zamiatano i wkładano do tych urządzeń, do tych maszyn. To są wialnie. I tu właśnie napędzana może być przez taki kierat ta wialnia. Pęd powietrza tam był, wydmuchiwało wszystkie zanieczyszczenia. Zostawało na sitach samo ziarno. Z 1831 roku tak właśnie tutaj ludzie mieszkali w takich budynkach. Wtedy małe otwory drzwiowe i okienne ze względu na to, żeby zabezpieczyć się przed uciekaniem ciepła w czasie dni chłodnych czy też zimy. Tu są dwa pokoje sypialne, jeden i drugi oddzielone ścianami, tam są łóżka, skrzynie na odzież, dużo świętych obrazków. Ludzie byli bardzo bogobojni. Z tej strony, po tamtej stronie na końcu jest kuchnia. W tej kuchni mamy piec ogrzewany węglem albo drewnem. Na tym piecu różne To jest kolejna narzędzia. stodoła, z tym, że to jest stodoła ośmioboczna. Takie stodoły budowano na terenie naszego tutaj powiatu chińskiego. Duże stodoły, bo wtedy gospodarstwa były bardzo duże też i trzeba było ten magazyn na to zboże, na to siano mieć odpowiednio duży. Cały ten dach spoczywa na tych dwóch słupach tutaj. To jest tak jak namiot w cyrku, cyrkowy namiot, też podtrzymują jakieś tam dwa słupy i cały ten dach właściwie spoczywa na tych dwóch słupach, cały ten ciężar. Tak to jest zbudowane, żeby można było wjechać z tym wozem drabiniastym, który był załadowany słomą czy sianem. Kawałek tego dachu podnoszono, tak jak ta belka biegnie tutaj, tu są wrota, nad tymi wrotami ten dach podnoszono i można było spokojnie wjechać i rozładować siano czy słomę, który się tu przywiózł. Pojazdy, które się tu znajdują, to jest karawan, czyli pojazd w jedną stronę. Ciągnęły go konie, leżał nieboszczyk w tej trumnie. Żyła woda, ale służyła siła wiatru. Tu jest tylko taki młynek do mielenia zboża w środku, napędzany siłą wiatru. To się kręciło wszystko i ten... W każdej wiosce był co najmniej jeden kowal, czyli była jedna kuźnia. Służyło to do naprawy różnych maszyn, urządzeń, które we wsi funkcjonowały i do podkuwania koni. Żeby jakiś kawałek metalu można było przekuć, zrobić z tego na przykład jakiś element chociażby ozdobny, tak jak ten, trzeba było go przedtem podgrzać, ten metal. Tu jest piec, w którym się podgrzewało, tu jest węgiel, koks, tam są dmuchawy, tu jest jedna, tu jest druga. Ktoś pompował powietrze i w ten sposób stawała się wysoka temperatura i po podgrzaniu różne były kleszcze, bo to różne były te, wyjmowało się tutaj na to kowadło i przekuwało, jak to ktoś sobie zażyczył. Do tego kowal jeszcze potrzebował i magmu, skręcić, i wiertarkę ręczną. Ładowało się, jak wysoko tam sięgnął ten gospodarz widłami i potem przewożono do stodoły. Tu widać wyraźnie w tej stodole ten kawałek był odchylany do góry, żeby można było przejść. No i się widzi pomogło. Że pana to potem na szkole idziemy.
Ej, ja też chcę dać. Skacz mi pasy. Ja się boję, że